Manis sané ngelirik. Kadi alah kembang wahu. Sama-sama tireng anak-anaking sapi. Kabobongkang nyambrang kali Bengawan Solo. Kiung gondong jarate sumute, timun ugulu gondongipun I Wong Surabaya. Gegere kepati-pati, matine kewiak macet. Déwa Ratu Agung, liang paidepan léngwéng jani. Aduh, né lantas déwék dini di jagat Gobang Besi. Ngiring sapamagadané I Gusti Putu Cupak. Wih, yén rerehan saé, bawa wibawan Idané tahanana nyaman pada. Sakéwala, nah, Ida madaging, nah, kéto lah penting. Cek apa ajang, cek pragat, cek sing adi pepedekin, cek pragat liu. Nah, kéto deh. Di déwék ada di jagat Gobang Besi, ini kan tadi. Déwa Ratu Agung, bih. Yén amoné téh karyané di zaman pandemi, wénten misi penonton, lho. Kan titiang akan wénten bani rauh puniki. Sakéwala sareng sami dados tunas titiang. Covid puniki sampun angel keneh anggon pikayun. Riantukan iraga nak méweh makasareng sami puniki. Diwéntené sampun pemerintah mangkin do. Ngeluaran aturan, ngeluaran PP. Iraga jeg nak kéweh puniki. Yén pemerintahé tan makarya aturan, menapi karyané? Nak mula dané sané patut. Napi wastané ngatur iraga selaku rakyat kan, ngéten. Sampuné nak akéh puniki sané membuli pemimpin-pemimpin iragané, kénten. Nak ajak onyang kéweh puniki nak, kénten. Ujang nika satwa raosan, kénten. Nak mula wenang dané sané mréntah iraga sakéwala. Nah, iraga ampunang surut-surut puniki. Sané mawasta aturan Covid, protek kesehatan nika patut iraga laksanayang sareng sami, ten, kénten. Oh, yén mangkin wénten pesan ibu puniki, mencuci tangan, pakai masker, jaga jarak, Bu. Tapi sesuai niku. Mencuci tangan, sajeroning iraga ka pura puniki, ngranjing ring pura. Wau ngranjing ka pura mencuci tangan sareng sami. Kesehatan puniki sareng sami, lho. Yén di PT malih, yén di ka pura nih puniki tak enten ngayah. Malih dua kali sampun cuci tangan niki ka pura. Pertama ring ajeng pura, ané kedua puniki disampunin usan wali puniki. Aturina pun di peduduané. Niki cuci tangan malih, kénten sampun nunas kepuaran. Oh, kénten sampun. Nika sané kaping pertama, kaping kalih puniki pakai masker. Oh. Yén pakai masker punika, oh, karena konsep iraga sareng sami di mata Tuhan itu kita sama. Yén sampun saya pakai masker sareng sami puniki, samian patah kena. Jegég bagus puniki sareng sami. Coba buka masker, yén cari tombol itu jeg ngangal tadi gini, ngangal ngesir. Betul cara paguang ini gitu. Dia buka. Yén nika galau ben, lakarné lebihan nika, lambéné lebih wasep. Niki kénten lho. Cek lebihan lakar niki. Bahkan nika suksemané wénten Covid to. Nénten, ya kaping tiga, atur jarak puniki lho. Mapan alih-alih kéweh mangkin kénten. Kéweh mangkin alih-alih puniki. Kaling karagon beli parfum, karagon beli apa, sejak paketan kéweh puniki gitu. Makané bon kabéh pang tan mebo, makané niki atur jarak kénten maksud nika. Oh, manuh yang Mas Surya to, kalau tak denger deke, kan ada soal. Kénten to, manuh pertama kan anu nih. Ah, jelas manuh mah, salah-salah. Kénten suksemané nika Covid. Sampun cek samian membuli tak saja konyang kéweh niki sampun nika anu iraga sareng sami ngiring reda bakti margiang protek kesehatan Ida sané patut tunasin kan kénten makin makané margiang wali puniki. Tiang ampun sebat puniki dawang gagang karyané. Ngayah juga kan gitu. Ah, purun niki utan batal punya gitu. Tiang, tapi rasanya ampun ya demen yang kelingkar-lingkar kalender gitu. Batal kénten, Bu. Jaga, ya malah jebos niki meneso jaga tunas, kan tunas amplop ya. Jak spidol ke tunas di jam. Mapan makin pun buka kok niki anu nih. Napi rasanya? Pergi none malih sekolah, Bu. Jak spidol tunas ke meneso nih karena kita yang kelingkar kalender. Oh, coba ke ngigel kita, tuh. Kan tunas liu jam. Yang di wéntené bejo oleh buang ke tunas oleh. Kan, oh, ini ngundang mel-mel terus lagi nih. Sakak lagi, sakak, sakak. Mikir. Wah, nih. Dut. Karena lo nih, Dut. Nih, beli cara dagang ubat ini, dia cak. Wah, nih. Lagi gending lah ilmu ini nih. Mau tuh nih. Dut. Ketut. Bangun. Aru suba lemah. Badingehan munyin suling di jaba. Muduk-duken munyin suling di jaba. Rindik riung gegupek mecadang kempul. Ah. Segegongan plengtong ida mulih kéné dia, aduh. Sayagang, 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 iban beli cang kar pesu. Galih ida mulih segegongan iki. Apa yang duduk gini, Dut? Pakai kepres sih, Dut. Pakai kepres. Nah, begitu, Suku. Nah, sekali mundur, sekali mundur. Oh, waduh, jangan lagi di situ. Waduh. Mengengit, mengengit. Wih, man, masih penonton liu diastun gumi corona sih. Patut, patut, patut. Nah, papa nak ngepet udah naik kecil. Aduh. Demen ati man ngigel ni. Demen sih ya. Ah, bukan isap jangan payas ulian makelo sing dah ngigel dah. Oh. Alah, anturan jangan ngigel jadi. Nah, ngigel lebih banding jangan pakai ngigel petai gitu. Ini yang kerja yuganing jagat. Catur. Aduh, goblok sih, dia tuh macam-macam sih. Oh, sekarang ibu sekarang, oh, kadang-kadang. Oke, napi? Oke, napi? Tak riku. Apa nu mai Parlan? Parlan. Carane tak riku. Galalang. Itu galalang. Tawang-tawang ni. Ada tak riku? Yening kerta yuganing jagat. Gung Sandi tahu. Gung Sandi. Pak Agung Sandi tentara udah pensiun. Malam sama Pak Jero Nyoman lah. Nah, catur warga ni. Catur warga usah mangko bandang. Kanggo bandang. Betul. Apa bacaan catur warga? Nah, tuh coba tuh. Darma arta kama moksa. Darma arta kama moksa, ternyata. Darma arta kama kelawaning moksa. Betul. Darma satua meya gini. Sing ja kanti mamaksa, sing ja kanti ngorin ni manusa yen nu gumi kerta yuga makejang anake nglarang ni madan dharma. Nah, tuh suba jak sinah landuh tentrem guminé tuh. Yéning kali yuganing gumi. Né yén kali yuga cara jani né. Yén kali yuga lantas gumi cara jani. Ah, Covid né mesti ngidang udah, jangan. Artone ya raja pundu. Wah, pipis orang jadi raja. Ah, pipis satmaka raja ané bengkung ané ngentarang jagat di Pangdawang. Tuh orang Cina nih. Ah, makejang manusa nyerahka tekening pipis yén gumi suba kali yuga Pangdawang. Dadi raja bengkung pipisé Pangdawang né. Dadi raja. Dadi raja bengkung makejang manusa nyerahka kén pipis. Makejang aku. Ah, mungkin je beloké. Yén suba ngelah pipis. Ah, masih dadi CPNS apa ngranang tuh? Nah, coba, coba tuh. Pipis ngranang tuh. Pipis ngranang. Bukan wan sing maan suara di masyarakat sing kegugu di gumi di pilihan pemilihan umum maan masih suara. Maan suara masih tuh. Pipis ngranang tuh. Pipis ngranang. Yén beli takut masih tuh. Pipis tuh. Mapan beli dago bang pipis. Apa pipis apa? Cakar takut beli. Apa tuh? Né dini jangan misi bolong tuh biasa tuh. Bang, pipis bolong ke bangko baru ngomong gitu. Tahu makanya sing takut. Warga ngitung aja apa nginak. Sing ngitung nak nyapa nak wangsa. Yang patuhnya tuh. Sami-sami manyungkemin. Makejang anaké demen ke pipis. Tuh di raga dadi nak jaba. Kadi rasa ida pedana demen masih ningalin tabungan di ATM. Cak pedana orang. Ah, sang maraga duit jati demen masih ningalin dulang di hotel. Apa ngranang tuh? Nah, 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 udah apa? Yén sing mula gumi kali yuga pada wan. Nah, nih. Agama iku agama lantas to. Men agama kéngkén orang gitu. Anggo pepayasan pebungah satua. Makejang aku dua kén agama, makejang aku. Ah, agama di zaman kali agama bakat anggo di raga pepayasan oké beli. Oh. Agama di KTP oké raga. Di agama KTP. Ah, malah tahu ben mani lah karado yadnya di pura jeg pada jani raga malin buku panca yadnya. Pada jani raga malin buku dewa yadnya pang kena aja pang ukuran nuk yadnya ben mani. Di pura apa itu? Ah, malah tahu ben mani lah karado pelantikan belian jeg pada jani raga maca niti sastra. Pada jani raga maca putra anu asta brata. Asta brata. Aduh, malah tahu ben mani lakar ada lomba PKK jeg pada jani melajin hak asasi wanita tuh. Lanang tuh. Ah, bungut sih tuh. Nak manusia di zaman kali yuga makejang demen mapi-mapi. Oh, ada yang mawin makejang udah kali yuga nih. Ah, nah, cakep. Lo ngigel gitu. Lo zamané kali Bang Dawang. Ah, lo ngigel. Eh, kinarané kalut ngigel cang. Lo kira layang pegat tuh. Wah, pada wadah. Gak, ngigel sih cara layang pegat. Begitu? Jeneng ki cara bonsai tuh. Kenapa? Cara bonsai. Wah, pada wadah. Oh. Beli jelék bonsai tuh. Oh, jangan nyenek-nyenekan jeneng ki tuh. Nyenek-nyenekan terus kadang kedornya nyenek-nyenekan tuh. Sing tawang beli bonsai ketatuané tuh. Wih, ada tatuan bungut sih bonsai ada tatuan. Kami rumah bonsai jadi paling ngetren pang tawang beli. Lomba bonsai lah. Bang Li tuh lomba bonsai né juara tuh kudang juta mah pipis tuh. Ah, bungut sih itu. Men apa suksmané kalau mau kerdil ke gitu. Iya. Ben misi Subrata jeneng gitu. Subrata apa ya? Cuma berang dan peto aja jeneng gini. Heh, ngelah dia beli bonsai tuh. Rawah tuh tekéné ngelang pang tawang beli. Rawah tuh ngelang. Ah, perhatian kéné ngelang yang liwat doné bedik ketemu pang nang lung pang nang ngelah nilai estetik jangan lah tadi meten aja lo. Ngoi cang siang ini gitu. Yang cara beli kéné jenang beli gedé, yén agama yang cak kan cara punyan bingin jenang beli. Wah, cara bukan bingin. Wah, yén punyan bingin luung tuh. Anu susungan ke punyan bingin. Apa luung? Eh, nyén bani liwat di bongkol bingin sing ngebel. Ngebel yang kéné? Jag, bilang ada anak lewat apa motor dija. Bingin dalam bingin. Bani ci sing ngebel. Oh, ngebel itu. Ngebel. Sakala ada sesanggah. Ija ada bingin tengah, belé pasti ada memunyi. Oh, pasti munyi. Wow, patut. Dua besik. Oh, menadua? Menadua, gedé tuh. Oh. Yang ngidang nyandingan, ini ada tegak kemudian bingin. Oh, beli pada tegak. Wow, patut. Wane bedé nemu sing ada ngidang dep. Halo. Beli kan hidup dulu. Kéwala sing tawang beli ulian gedé, beli ulian tengah, beli makejang sing ada bani nak matimpal kéné beli manusia sing ada bani nak bersih-bersih itu. Di bongkol punyan binginé. Ah, bungut. Paling sing timpal beli sodoh la. Jerapur lagi. Sodoh la timpal-timpal binginé. Maksud ci lagi ngéné? Ah, lelipi. Wah, bungut. Lelasam. Lelindung. Lelindung. Kéwala kéné beli. Hah? Gumi kali makejang manusia demen kén pipis tandawang beli. Nak ngurus saja. Do dadi patokan jadi sing cara beli dan gua sing pocang di lot Balé Banjar, dangi tau Balé Banjar. Hah? Nak ma bola adil lan itu beli, kadang itu ngilu beli nyongkok gitu, untuk manusia. Ah, ngomong-ngomongan ada bola adil yang kino orang ngomong-ngomongan. Oh, ngomong-ngomongan. Hah? Pluk gitu beli ngejang di pang tali di bojogé ngukup lantas beli. Hah? Kau elok ke sebanar plak gitu wah. Sira bojog. Wah, beli itu, beli itu. Jadi beli angkat tangan tiang, Pak. Gitu, kau kena bojog, wah, banyak sing bojog, beli nak kena pes sing bojog itu. Men mau kawan kau kena bojog beli dia angkat tangan. Mana beli nak pes ya, yang beli orang bojog, ya, lu bani beli orang bojog. Ya nak sing emang pipis, ulian yang nyerepes pipis 5 kali rupiah beli nyak hilang beli harga diri beli mana kau aja. Sira bojog, ada tiang. Sing gitu dong, sing gitu dong. Perlu diluruskan mungkin gini dong. Yang beli sing jangan yang nyerepes 5 kali rupiah, kau kena bojog, mau kata yang getih lawan beli. Yang gue nyerepes 5 kali rupiah aja, 5 kali, 5 kali nih. Sira bojog, Pak, ada tiang, Pak. Beh, bungut sih dong. Ya, cang, mau nih jenang jangan lihat nyak, cang, kau kena bojog. Yén beli, Dut. Oh, paksa né dadi pejabat sing anu. Dadi apa? Dadi pejabat. Dadi kéto? Wih, beli jag ngeri jadi nepuk dadi pejabat. Njang beli ngeri. Wih. Ugan galung ugan, Dut. Kéngkén. Bang tawang ci, Dut. Pules sing maan pejabat, Dut. Dadi ini sing maan pules. Ban nyangsan pempatan petluan jag beli terus dia nyakup limo kéné. Bah, tu baliho né tu kada beli. Ah, bang beli ngoyong. Mana 24 jam penuh nyakup limo beli terus dia kada beli, Dut. Oh, itu dah kudu jadi pejabat. Itu. Aduh, pengalaman itu. Nak kéweh dadi pejabat beli. Nak ngurusan gumi ada itu. Betul. Ah, nak kéweh. Oné nguril kuluk negak nih. Aduh. Weh, lu ngenang kuluk itu. Eh, ini jelas nih. Hah? Ini jelas nih. Nyingin mbok kerauhan ke bang, pasti ngumpul. Oh, ah, ini gedé kan, lu ini gedé kan. Itu baru mau, Ya udah gitu. Ada nih gedé kan. Itu lah, baru beli bang bungkung itu. Oh, wah. Oh, itu nih gedé kan. Nyingin tuh. Ah, oh, jero cat, jero cat. Ah. Kalau ada cang cuma ngelah masih mirip adané, cang. Tapi sing jelema. Man? Kuluk adan cang gitu. I cipluk adan. Cipluk adan kuluk cang cuma. Oh, ada macam-macam nih. Oh, ngadan kuluk sing tadi main-main masih nak ningali warna adan kuluk pang dawang nih. Ya kuluknya selam warnanya jadi apa ke bahasa Inggris jadi blacky. Ah, yang lah kuluk selam blacky. Blacky ya, ada. Ah, yang kuluknya barak adané dawang nih. Apa adané barak? Yang barak kuluknya berumbun barak, ready ada. Ready yang kuluk putih mana? Iya, nah, yang ini putih dah. Yang kuluk putih ada mémén cai. Iya. Whitey. Oh. Kita yang kuluknya gadang kalau yang gadang, ya, yang gadang bahasa Inggris apa? Green tea ada. Pang cara maman kalau Ya, ora ada macam-macam lah gumi jani, gumi serba warna-warna, warna-warni gumi jani. Warna-warni, oh. Iya, nih mau badan, Dut. Engké. Ini nangin dalamnya, Dut. Engké, Dut. Ini ngelang ada di sempol. Hah? Ini ngelang ada di sempol. Mengkuluknya ada Dewi, ada. Joni, ada. Oh, ya? Joni. Oh, Joni, pel. Tuh, bosan maka iman usung lah kena pang dawang. Ah. Nah, mula kéto to. Iraga menyama ajak telu di bumi, ada beburon, ada manusia, ada masih ada punya-punya mau. Ada. Ketelu ngelah kotorné, manusia ngelah kotorné, punya, punya masih ngelah kotorné, kata kita di pulau bubak, apa ada bubak bubuh. Bubak bubuh. Ah, ya beburonné ngelah kotor bubak kandang. Iya, ci lantas tuh. Ya kan? Menugan aja udah di bubak kandang ada itu. Jadi itu udah dinajak ya kan? Sing gitu, sing gitu, Dut. Oke, oke. Adi barengan pokoknya beli ci ditu di anu ni, Dut. Apa ci nganteb apa kéngkén to? Apa bareng matatap bae. Dija? Di kandang kucit ciné, Bu. Di kandang kucit, oh. Terus cang nak ngotot di kucit, cang kéngkén nih. Maksud ci kéngkén nih, kéngkén. Kamu kena yén nak ngotot to kéngkén to, kéngkén to. Kéné ang ayab-ayabang kucit di panah deh. Mang kucit dija ya? Di Malun, cang. Oh, menadi mai, mai apa to? Mai ayab aja. Oh. Nak pincer aja dia kucit, paling ngantuk éwah kan, udah ada dia satu arang kan, kan. Wah, jeneng. Itu sebagai bukti raga menghormati binatang pada wali. Oh, itu macam-macam manusia nak ngelah keneh to. Ngelah keneh. Ah, lu ngawang-ngawang, bang ngawang beli. Itu laku nyingnying nah. Wah, abang cang jajo, ini nak ini kok nyingnying, abang cang jajo to. Abang cang jajo sing ada nyingnying nih. Yén sing ada ya, cang ngamang cang. Nah, cang itu dane gitu. Engkang ngomong doang lo di sini, Mas. Sing enak-enakan beli lo kan gitu. Iya, lo. Ah. Jangan kan mau lo ya baca. Men maksud ciné kéngkén nih, mara ba moto bang lunas ci cang. Bén kali ini ci ngelah-ngelah. Meh. Oh, iya, iya, iya. Rasakan aja bang gitu kan. Oh, iya. Ah, iya, iya, Bang, iya, iya, iya. Iya, ci ya, anu, perangkat ayah kan madan gitu. Ada udah beli pelawan ini cang ini. Hah? Ada ngirim pemargan dua anak aku. Hah? Raja dini. Oh, raja di Kemang Wesi. Ah. Ida Gusti Putu Tupak sing ngene lho. To. Coba ratu beli. Nek lah kita jalan. Oh, nah, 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 sok, sok, sok. Ada usaha, Man. Oh, target sini, duh, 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 duh. Weh, weh, ayo. Ini aja biasanya, ada kan? Ada kan? Oh. Yang bisa nyawab pertanyaan Man Dajo. Ayo. Ah. Nah, nah, nah. Man Dajo. Cang mak kenal. Hah? Cang ajak lu bahasa alien sih, medang, medang. Maksud sih, mau amu. Asal terakhir cepat nepuk ini, cek perjani sakit pasang, cek. Wah, sakit, anak. Keras, keras. Keras, keras, keras. Kalau kita tangan di pangnya, ya, Pang Boy, deh. Ini bahasa nguruk-nguruk kan terus nanti udah no, ini, gini. Nah, ya benar jawab pertanyaan Wi Man Dajo. Nah, apa? Mai. Wah, sini ya, mai, mai. Bungut cina. Sekan-sekan nih. Nah, sini. Oh, sini. Nah. Nah, ya, jawab pertanyaannya, Bang, kan aja. Nah, jadi gini, Dok. Ini kan. Pamekasnya sih. Negak lu nih, negak lu nih. Negak lu. Ah, negak lu. Ah. Ya. Ngerti apa itu? Bahasa kalau di luar beli sing nyang, Bro. Bahasa lian apa? Oh, beli sing kan banyak kan gitu. Hah? Oh, mana? Mana? Kéwala apresiasi tinggi sih. Ada kalau rame-rame Prajani, ya demen, ada nak demen Prajani, ya pingin tahu. Ya sing udah ulian lah apresiasi ya tinggi. Patut. Kalau negak lu, negak lu. Negak lu, negak. Nah, beh, Déwa Ratu beli dong ngawag-ngawag, ngiring ke margan I Gusti Putu Cupak, pang tawang beli. Pang sing ulian beli, ulian cai. Oh, lalu? Adik-adik kasep, nakil, kan gitu. Ya, nakil itu anaknya aku. Nah, nah, begitu deh. Dawakali sampun ayas mijil.